Bon, le sujet تاع اليوم, c'est j'aimerais attirer l'attention تاع كاين واحد الحوايج قاعدين يصراو، ربما بزاف ناس ما يتوجهوا لهمش. راهم يعاودوا لنا في السيناريو تاع 2017 و 2018، les grèves، الطبقة السياسية اللي كانت راكده في السنين هادو، كانت راكده les 3 ans هادو، بداو يحيوا فيها. بدا البزنس هذا، l'UCP وهذا جيل جديد وهذا ال syndicat تاع les syndicats و les menaces نتاع ال ministère، les grèves هم بداو. يعني رانا دخلنا في 2024 والخط تاع التليفون مفتوح. رانا دخلنا في 2024، معناتها on prend les mêmes et on recommence. يعني نديو نفس الاشخاص، نفس الوضعيات، نعاودو نخلقوهم et on recommence. شكون اللي راح يتكلح في القضية هذه بكل؟ C'est l'Algérie، ما نقولش même pas الشعب، الجزائر. Il faut mettre terme الخماج هادو. حاب نقرا لكم درك طرف من l'article تاع TSA. Grève annoncée dans la fonction publique. Le gouvernement répond et menace. Le gouvernement menace. Hein. Le ministre du Travail, de l'Emploi et de la Sécurité sociale. يعني وزير العمل والتوظيف والضمان الاجتماعي. واش قال لهم؟ قال لهم l'annonce de plusieurs syndicats، un communiqué de précision sur l'annonce de plusieurs syndicats d'une grève de 2 jours dans la fonction publique. Le ministre lui-même في ال communiqué يقول syndicats. Donc c'est des syndicats. نقابات. ومن بعد واش يقول؟ ما يقدروش، قال لك، يديروا grève parce que ils sont pas conformes. علاه؟ ما عندهمش même pas le récépissé تاع ال dépôt تاع ال dossier. Le ministre a indiqué avoir constaté ces derniers jours la diffusion de communiqués par voie de presse et sur les réseaux sociaux émanant de certaines organisations syndicales. Organisations syndicales. Donc ils reconnaissent une organisation syndicale, donc structurée, donc منظمة مهيكلة du secteur de la fonction publique SASFP هذه، وواحدة أخرى اسمها CSA، Confédération des syndicats algériens. حبوا يديروا grève على قدرة شرائية. Il attire l'attention des organisations syndicales, tac, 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 tac. Bon, disposition de la loi 90-14، يحبوا يكتبوا هذو les lois 90-14، وما كان حتى loi يحترموها، aucune loi يحترموها. La preuve، عندكم légionnaire جابوه برلماني، ما يحترموا والو. Déjà دي حكاية تاع ضحك تاع يعني صح، ils ont tellement massacré l'administration et les institutions que ولات une république batatière، ماشي bananière، on n'a pas de banane، بطاطا، وحاشا البطاطا parce qu'elle est devenue une denrée rare. Il ajoute que, tac tac, le ministre estime par ailleurs l'appel à la grève impliquant immanquablement un ralentissement de l'activité économique et pouvant porter atteinte aux besoins essentiels de notre société, peut être favorable à la recherche de réconciliation, tac tac, renforcement, préservation, bon, c'est la menace. Rappelle que l'exercice du droit de grève est consacré dans la Constitution et encadré par les dispositions de la loi, modifiée et complétée. شوفوا كي يقول لكم la loi ما كانش منها، الجزائر دي ما عندهاش قانون، ما كان حتى قانون فيها. Voilà. Aussi, les organisations syndicales qui se prononcent sur une grève doivent être enregistrées légalement, remplir les conditions. Face à cette situation, les organisations syndicales concernées prendront la responsabilité soit d'appeler les travailleurs et les fonctionnaires à une grève nationale solidaire contraire aux dispositions de la loi. Bon, l'essentiel, باش نقول لكم، أنا les syndicats هادو، باش نكونوا clairs، ماني معاهم ماني ضدهم، déjà رقم واحد. بصح أنا مع أنه القانون يسمح بتشكيل النقابات ويسمح بتشكيل الجمعيات ويسمح بتشكيل الأحزاب السياسية sur simple déclaration. كون نروحو نديرو نقابة، نديرو نقابة مثلا، نديبوزيو الملف، ما يعطيناش récépissé، يقول لك خاصها ورقة ولا ما خاصهاش، ولا نروح نبعثو لك. المهم bref، دوكا نوليو les syndicats هادو اللي طالبوا بالطاقة الشرائية، quoique les syndicats تاع ما نمنش بهم على كل حال، بصح oui ديروا grève على قفة، vous avez raison. قداش حين يتبعوا la grève هادي؟ Est-ce qu'elle aura un impact ولا est-ce que c'est un moyen؟ باش شي ناس يديو des places au soleil، يعني يريقلو كوارتهم. On s'en fiche، l'essentiel انا مع la grève، انا مع la grève et la revendication elle est légitime، même si c'est des syndicats نصهم بولحيه، la revendication est légitime. ناضو على الخفا. درك ال ministre هذا، كون هضر ال ministre نتاع l'intérieur بالك، كون هضر الناطق الرسمي تاع الرئاسة بالك، وزير العمل والتشغيل والتضامن الاجتماعي لقى occasion باش يهضروا عليه في la presse وثاني دار communiqué. وين البرنامج نتاعك سيد الوزير؟ وين؟ bon، خلينا نخرطي هذا بكل كيما راه. On les emmerde. حنا il faut qu'on se prépare pour 2024. 2024 هي تتغير قوانين اللعبة وندخلوا بكل لعبه سياسية وتما que le meilleur gagne. يا il faut s'opposer 2024، il faut que الجزائر تتوقف وتحبس pour 2024، لانه ما عندناش d'autres échéances، ما عندناش. شوفوا، قلت لكم يهبطوا في الدينار بصفة جنونيه باش يلحقوه لسعر السوق السوداء، يكرازيو الشعب، لانهم يقدروا يهبطوا الدينار، وحاجه مليحة انه يرجع la valeur الحقيقية تاعو، بصح يقدروا يديروها par palier بلا ما ينضر الشعب. ماشي السلع اللي زادت، الدينار اللي رخص. كل ما يرخص السلع تزيد، c'est normal، c'est une monnaie بطاطا. على بالكم مشكل الحليب من وقتها؟ من 2018 و 2017 plutôt، من 2018 2017 المشكل تاع الشكاره تاع الحليب، كي كانت la réserve de change نتاع الجزائر قريب 200 milliards de dollars. المشكل تاع الحليب ولا 100 مليار، مانيش شافي، يشوفوا les chiffres، je suis pas très sûr، mais على بالي كان déjà كيما نقولوا حنا une manne لاباس بها. Over and over and expecting different results. يا سي عدلان القاسم طيني. Bon. Version audio de votre livre, monsieur Rahmani. J'y pense, il faut une voix, كيما يقولوا une voix off ولا. D'abord, ça sera بالعربية et en français le livre. Mais oui, peut-être. Pourquoi pas. لازم المواطنين يتعراو زلطة ويخرجوا على جال الجوع والقدرة الشرائية. لازم الثورة تاع الجوع، لازم الثورة تاع الجوع. بصح الثورة تاع الجوع لازم نفهموا حاجة، الثورة تاع الجوع هي اللي راح تخفف عليكم الوطأ، يعني تخفف الضغط على الشعب، تخفف الضغط على العباد.